turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ena mataka ni siga edaidai. Katalau-mana veimataka 5 na kaloko, Radio Fiji One kei na Facebook Live, Souls to Jesus. Veikidavaki tiko vei keda na turaga bale na yasana 14 ni noda vanua. Vaka ga kina vei keda na liuliu ni yavusa, liuliu ni mataqali, keda na turaga ni koro, veikorokoro ni noda vanua, kei na veiyanuyanu, loma ni vanua, ka vaka tale ga kina kei na veibaravi. Sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula vakayadra tiko vei kemuni ena yaca i Jisu. Sega tale ga ni guilecavi vei keda na veiqaravi tiko na veisoqosoqo lotu vaKarisito, keda na qase levu, keda na italatala qase ni veisoqosoqo lotu, ni vei ministries. Ena siga vinaka nikua, na yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sai koya na yaca i Jisu. Sa veinanumi tale ga ka vakabula tiko vei kemuni na cakacaka vakamatanitu, tekivu vei keda na veiliutaki, turaga na peresitedi ni matavuvale, turaga na prime minister ni matavuvale. Taura tiko na gauna vinaka oqo, vakabula tiko yani vei keda ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Au na lesoni vinaka oqo, na ka ka vakatokai tiko Temple of God. Au sa tiko na naba rua, sai koya na savasava. When you are temple of God, ni ko sa vale ni Kalou, nanuma tiko, vale ni Kalou e savasava. Vale ni Kalou e biu vakamatau, vale ni Kalou e dodonu me vinaka. Baleta na Kalou levu na Yalo Tabu e Kalou savasava. Kaya vei keda na Vola Tabu, your God is a holy God, so be holy. Nomudou Kalou na Kalou savasava, o koya mo dou qai savasava. Sa kena ibalebale, kevaka keda sa vale ni Kalou, be a temple of God, e dodonu me kune tiko vei keda na savasava. Ya na vuna ka volavola kina o Paula ki vei ira na kai Roma, na kena wase 12. Na lesoni levu ni ulutaga oqo, be a temple of God, e tiko na Korinica, matai ni Korinica wase 3, matai ni Korinica na wase 6. Ni na kena ulutaga lalai, au sa mai vosa kina oqo. Kena imatai, reverence for God. Ya na kena imatai. Kena ikarua, cleanliness, na savasava. Ia na savasava ya sa mai kena lesoni tiko ena mataka ni siga nikua, sai koya na Roma 12. Vaka tiko na kena rogo. I beseech you, brothers, in view of God's mercy, offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God, because this is your act of worship. Kena vakaviti vata oqo. Ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, au sa vakamasuti kemudou na veiwekani, dou qai vakacabora na yagomudou me madrali bula, me savasava, me vinaka sara vua na nomudou Kalou. Baleta o koya ga oqo sa nomudou isoro vakayalo. Sa kena ibalebale, turaga kei na marama, e dodonu me daru savasava, me daru raica tu na nodaru bula me savasava. Vakasama me savasava. Kakua ni dau dukadukali. Kakua ni dau negative na noda vakasama ena mataka ni siga edaidai. Sa kena ibalebale, turaga kei na marama, ni ko sa kaya tiko ko sa vale ni Kalou, vei keda na tamata lotu, ni ko sa kaya tiko ni ko vale ni Kalou, e dodonu me savasava na nomu vakasama. E kaya vei keda na Vola Tabu, do not conform to the pattern of this world. Pattern of this world e cava tiko? Pattern of this world na kakase, na veidekataki, na veivakacacani, na veibasuraki. Au vakasamataka na gauna se qai tekivu vunau mai kina ena 2002, 2003, 2004, 2005. Na gauna au vunautaka kina na ca ni gunugunuve ni yaqona ni Viti, na lasa i tuba, na kana tavako, lelevu era cata, baleta cava? Ni ra vakayacora tiko. Ena vaka tale ga kina ko iko mataka ni siga edaidai. Ia rogoca, na vosa ni Kalou ena sega vakadua ni suka. Vosa ni Kalou ena vakadodonu ga. Na vanua ko tiko kina, vanua ko vakarogo tu mai kina, e vakadodonu tiko na vosa ni Kalou mo rawa ni veisau na nomu bula. Baleta e kaya vei keda na Vola Tabu ena Joni na kena wase e 15 na tikina e 3, kemudou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosa kina vei. Kena ibalebale na nodaru savasava, kedaru samaki, kedaru samaki ga na vosa ni Kalou. Kedaru sega ni samaki tale na dua na ka. Kedaru samaki ga na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ka sa rui ka bibi kina, veiwekani, siga vinaka nikua, daru samaka tu na nodaru bula, daru raica tiko na nodaru bula me savasava tiko. Savasava vakacava? Kedaru na savasava ga ni samaki na nodaru bula. E samaki vakacava? Samaki ga na vosa ni Kalou. Sa kena ibalebale na levu ga ni nomu rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai, na levu ni kena samaki tiko na nomu bula. Na vuna ko e vakaveitalia tu ga kina nomu bula, baleta ko sega ni rogoca tiko na vosa ni Kalou. E rawa ni ko rogoca, e basika ga i ke, lako i ke. Kaya na Vola Tabu, tamata lialia, tara na nomu vale na dela ni nuku. Ni ko rogoca na vosa ni Kalou, ko cakava kina e dua na ka, kaya na Vola Tabu, iko tamata vuku, tara na nomu vale na dela ni vatu. Veiwekani lomani, ena mataka ni siga nidai, sa noqu itavi ga vakaitalatala meu bolea tiko na nomu bula vei keda, keda vakarorogo mai ena Radio Fiji One, Domo i Viti, ena mataka ni siga nidai, mai Ono i Lau me yaco sara ki Yasawa. E, mai Cikobia, Udu Point, me yaco sara ki Kadavu. Sa kena ibalebale kedaru samaki tiko ga, e vakadodonutaki tiko na nodaru bula ena vosa ni Kalou kedaru rogoca tiko na veisiga, na veiaua, na veiminiti kei na veisekodi. Ena vanua keitou kakaburaki tiko yani kina oqo, ena vanua levu o Santa Rosa, e downtown. Au vakabauta ni Kalou oqo ena vosa tiko ki na mata ni yalomu. Vanua levu ko Amerika, ena vanua levu ko Esia, ena vanua levu ko Europe, Pasifika, na kena veiyatu yanuyanu. Au vakabauta ni Kalou sa vosa tiko mata ni yalomu na wekaqu. Baleta cava? Baleta o iko vale ni Kalou. E au vale ni Kalou, o iko vale ni Kalou ena siga vinaka nikua. Sa kena gauna me daru lesu vua na Kalou. Sa kena gauna me daru veivutuni. Au sega ni kila se na draki ni bula cava o tiko kina. Au sega ni kila na tavutu kei na tao. Au sega ni kila na kavoro. So beka na gauna ko sa cabeta tiko na ulunivanua. Raica lesu ga na nomu bula. Kaya na iVola Tabu, ko sa torova na Kalou, me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Sa kena ibalebale turaga kei na marama, ni gauna daru vakacabo isoro kina, ni gauna daru qaravi Kalou kina, se ko lotu cava, tabana levu, se ko Penitiko. E, Penitiko na kena veimataqali yacana, tabana levu na veimataqali yacana. E dodonu ni ko sa lotu tiko, soli bula vei Jisu, o iko sa vale ni Kalou. Iko sa sega ni lai savasava na nomu lako i valenilotu. O iko sa savasava tu na nomu bula. Iko kauta yani na nomu bula ki vua, ki na valenilotu. Na Yalo Tabu ni Kalou koya e dabe tiko oqori, koya e dabe tiko oqo, koya e tiko vata kei keda. Kaya na iVola Tabu, dou sa sega beka ni kila ni kemudou sa vale ni Kalou. Sa kena ibalebale, na bula e savasava e rawa ga ni tiko na Yalo Tabu ni Kalou. O koya ka vakasavasavataki keda. O koya ka tuliraki keda. O koya ka qasenivulitaki keda. O koya ka vakadodonutaki keda. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, volavola o Paula ki vei ira kai Kalatia na kena wase 5, tikina e 16. O koya mo dou bau lako voli ena Yalo Tabu, mo dou kakua ni gadreva kina na cakacaka ni tovo vakayago. A raica? Na cava na cakacaka ni tovo vakayago? E tiko na Kalatia na kena wase 5, ena tikina e 21. 20, 19, 20, 21. E, ya na daumateni. E, talitaki vuravura, na vakaveitalia, na dauyalewa, na daudara, e, na butabutako, na lasa i tuba. Qo na gagadre ca ni tovo vakayago. Qai kaya tiko o Paula, nona volavola tiko ena isoqosoqo lotu, nona ivola vei iko vata kei au. O koya mo dou qai lako voli ena Yalo Tabu. E rawa vakacava ni ko lako tiko na Yalo Tabu? Vakatara na Yalo Tabu ki na nomu bula, nomu ciqomi Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula ena mataka ni siga nidai. Qai kaya vei keda na iVola Tabu ena siga nidai, keda na qai savasava kina. Sa na sega na vakasama ca. Sa na savasava na nomu vakasama. Sa na savasava na yalomu. Kaya na iVola Tabu, dou qai savasava me vaka ni sa savasava na Kalou dou qarava. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, sa kalougata o koya sa yalo savasava. E cava? Ena raica na Kalou. Ni yalo savasava, ni vinaka na yalomu, iko na raica na Kalou. O raica na manumanu, raica na Kalou. Iko na raica na tawaca, ko na raica na Kalou. Ni ko raica na vunikau, ko na raica na Kalou. Baleta cava? Ni savasava na yalomu. Ia kevaka e duka tiko na yalomu, maumau na vinaka e lako mai vei iko. Iko na raica tu ga na negative. Iko na raica tu ga na ca. Baleta cava? Baleta ga ni ca tiko na yalomu. Ia kevaka e ca tiko na yalomu, e liutaki iko tiko e dua na yalo ca. Ia ke vinaka tiko na yalomu, e liutaki iko tiko e dua na yalo vinaka. Ia na yalo vinaka e lako ga mai vua na Yalo Tabu ni Kalou. Veiwekani lomani, taciqu, ganequ, vakarorogo tiko ena siga nikua. De dua ko vakaitavi tiko vakalotu, e ca tiko na yalomu, ca tiko nomu vakasama, e ca tiko na yagomu, e sega ni duka. Duka nomu vakasama, duka na yalomu, qai duka tale ga na yagomu. Kena ibalebale, e sega soti ni tamata savasava na nodaru bula. Ya na ka edaru gadreva kina na vosa ni Kalou. Baleta e kaya na iVola Tabu, vosa tiko o Jisu, dou sa na qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosa kina vei kemudou. Au vakabauta na lesoni e lako tiko yani na Katalaumana, na veimataka, Radio Fiji One, ena Bula FM, ena Domo i Viti, e vaka tale ga kina na Facebook, ena live feed ena Souls to Jesus. Au vakabauta ena cakacaka mana kina nomu bula ena vanua cava ga duidui ko tiko kina ena mataka ni siga nidai. Baleta cava? Ni daru savasava. Kaya vei keda na iVola Tabu, ni daru savasava ni sa rui Kalou vinaka, sa rui Kalou savasava na Kalou kedaru qarava. Ena veicalati me Kalou savasava, o kedaru qai qaravi koya tiko, daru qai vakaveitalia tiko. Sa kena gauna. Qo na kena yabaki. Qo na kena season me daru sa veisautaka kina na nodaru qaravi Kalou. Sega ni kedaru lai savasava ga ni daru tiko loma ni valenilotu. Sega na vosa ca, sega na mateni, sega na lasa i tuba, daru curu tiko valenilotu. Da curu ga mai tuba, veitalia, vakaveitalia tale tu na nodaru bula. Qori e sega ni lotu ka vinakata tiko na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, e yalo na Kalou. O koya sa lotu vua e dodonu me lotu vakayalo me lotu vakaidina. Sa rui ka bibi gona kina veiwekani ena siga vinaka nikua. Ena bula ni tavutu, ena bula ni tao, na bula ni dredre, kavoro, biligi, luvaiwale, cati, dravudravua kei na leqa. Au via kaya vei keda, na Kalou oqo se bera veisau. Daru align-taki kedaru ga, daru adjust-taka ga na nodaru bula. Au tukuna tiko, turaga kei na marama, levu na tamata lotu, ia levu tale ga na tamata struggle. Levu na tamata lotu cici tu ga vei moneylender. Levu na tamata lotu lasa tiko i tuba. Levu na tamata lotu vosavosa ca. Levu na tamata lotu loma ca. Levu na tamata lotu yaloyalo ca. Mateni sega ni caka rawa. Ia lotu tiko. Kaya vei keda na iVolatabu, a yalo na Kalou, koya sa lotu vua, e dodonu me lotu vakayalo vakaidina ena mataka ni siga nikua. Au sureti iko na wekaqu, mataka ni siga nidai. Ke dua na vanua mo toso kina, e dua na vanua mo veisau kina, lesu vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Baleta cava? Qo na kena gauna. Ni o kedaru, kedaru vale ni Kalou. O iko vale ni Kalou, au vale ni Kalou. Au sa dau kaya vakawasoma, au na kaya tale. Na valenilotu na noda veikorokoro e sega ni vale ni Kalou. Qori na valenilotu. Aleluya. Ia ke sa vaya na nodaru doka, ke sa vaya na nodaru rokova, sa kena gauna me daru veisautaka na nodaru bula. O kedaru na vale ni Kalou. Kedaru lai samaka tiko e dua na vale ni lotu. Qo na vale ni Kalou. Sa kena gauna me daru lesu vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Daru vakanamata vei koya, daru qarauna na nodaru bula me savasava, me vinaka. Baleta ni sa rui Kalou savasava ka vinaka na Kalou kedaru qarava tiko ena mataka ni siga nidai. Na wekaqu, na bula ni tavutu, na bula ni tao, na bula ni dredre, na bula ni leqa, na bula cava kedaru tiko kina, vesuki kina nodaru bula ena siga vinaka nikua. Qo sa kena gauna me daru nanuma tiko, o iko, o yau, kedaru vale ni Kalou. Ia na vale ni Kalou e vale savasava. Ke ko tiko nikua dau sara yaloyalo ca, rauta. Ke ko tiko nikua ko lasa tiko i tuba, rauta. Drivadriva, rauta. Levu na vosa vakasisila lako mai gusumu, rauta. Ke ko dau mateni, waivuvu se waivusu, dau kana tavako, marijuana se suki, a rauta. Baleta cava? Iko qaravi Kalou tiko. Iko tamata qaravi Kalou. Iko vale ni Kalou. Na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko vata kei iko ena mataka ni siga nidai. Ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalovinaka. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na bless-taka ko ira era vakarorogo tiko mai na mataka ni siga nidai. Me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Ni qai bless-taka na bula Turaga. Au cavuraka na veiyalo cala, na veiyalo ca, yalo mai eli, na yalo mai bulu, yalo vakalatilati, yalo vakatatao, yalo ni dau butako, yalo ni dau mateni, yalo ni lasa i tuba, yalo ni ganogono ca. Rusa ena yaca i Jisu. Lako tani, biuta na bula ena mataka ni siga nidai. Dokai, rokovi kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. God bless you in Jesus' name.